Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Jun 2017 cúkurbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surki. Mongdur uttore aza goredde militari ókkole Ruáingga ókkolottu motorsaikel fadde óile binna loti loi házoinna fán estemal gorí wafes gorér. Mongdur doine Terkunde Kuinnafarar mazé militari adde nega songe icca mutafek zulum gorér Ruáingga ókkolore foittó din. Yengun Tagidar mazé ebadotor mosjid madrasa bon gorí felai baade rastar mazé musolli ókkole nuwas foredde híinoré mana gorér ehón gormone. Arkanor mazé Moge kúille de news TV channel, DTV zibá asé, Development TV, íbattu Ruáinggar hélaf din bodin noya news ókkol tulat asé. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsir. Mongdur uttore rastattu aza goredde militari adde nega song fulic ókkole hítara aza goredde woktot Ruáingga ókkol motorsaikel loiyaré keri maredde hítara ar ek farattu ar ek farar mazé aza goredde héndilla motorsaikel wala manúic lof faiyé de óile hé duror mazé tiya garai motorsaikel lofélai icca mutafek fura rat din estemal gorí baade házoinna tará ziyót táke híyantu zaiyaré anói foré. Endilla giyói de háilla yó Rabailla adde Náincongor mazé táke de militari dhai ókkole tin zonottu motorsaikel tinnán loiyaré fura din estemal gorí baade házoinna wafes goijjé. Zendilla mone hoó héndilla zulum Ruáingga ókkolore gorát asé. Mongdur doine Terkunde Kuinnafara hoó de yíanor mazé aijja 3 din foijjonto óiye de militari adde nega song fúañti aiyaré beca beci zulum gorí endilla noya Ruáingga masum ókkolore nize nize ere dhoóñr dhoóñr ilzam ókkol diyaré State Councilor Office Newsottu hítararé dhoóñr dhoóñr kosurwar banaiyaré endilla pebar news ókkol niyalai der. Goto 2 din age ziínoré dóijje híinoré ehón dhoóñr kosurwar monzakka lekíyaré zendilla mone hoó héndilla ilzam ókkol diyaré sáñza dibálla buliyaré kucíc gorér. Ar ehón foijjonto ze manúiccúa hítara banaiyé héndilla cisín hásil goríbolla buliyaré manúic íbaloi ehóno aiyaré zulum gorát asé. Aijja binna yó nega song adde militari dunú dhahóttu farar gólibolla buliyaré aiyédde woktot Ruáingga ókkole hóbor fai fara sári di bar kule jan háraibálla buliyaré ehón ile bile ógiyé goi. Yá baade abar agottú héndilla ítara beca beci dómki ókkol dede. Endilla goijjúm, edún nega song fulic militari aibó, yá baade edún manúic ókkolor saráng asé hoi agottú loti Ruáingga ókkolore dómki di fara góli góli domcát asé. Ar fúañti fúañti muúntu zaré lof faiyé hítare dóri nizaiyaré beca beci dhoóñr dhoóñr ilzam ókkol diyaré kosurwar banaiyaré pebarottu niyalai dedde híyanolla farar Ruáingga ókkol beca beci dhorar ar tamam Ruáingga ókkolottu duar aruz goijjé. Yengun Tagidar mazé musolman ókkole ebadot goittó de añctowán mosjid madrasa accíl. Ehón ettorfiya fosón thóor ókkole fosad gorí baade musolmanor uore dhoóñr dhoóñr zulum gorí baade mosjid madrasa híinor mazé ehón ebadot goittó noder. Yá baade musolman ókkole rastat niyoliyaré foros nuwasor adde ar Romzanor tarabire ada gorédde híino ehón kolom loi habosot lekíyaré ordar niyalai diyé de rastar mazé nuwas noforibólla ar rasta híyan garí tarí sole de híyanolla buliyaré héçe nuwas fori nofaribá hén hoiyaré ehón héçe yó mana gorí der. Ehón Arkanor mazé Moge zibá noiya TV channel kúille zibár nam Rakhine Development TV. Zedin loti kúille hédin loti sirif Arkanot asé de musolman adde Ruáingga ókkolor hélaf hóbor ókkol, noiya banoti news ókkol dahát asé de. Yá baade ar Rakhine ókkolor ziín noiya banoti history ókkol asé, híin furana history buli hoiyaré Ruáinggar ziín history document ókkol asé, híinor zagar mazé Arkanor mazé Rakhine-or history re aga banaibálla kucíc gorér. Yá baade ehón Mongdor mamalar uore beca beci banoti news ókkol tuli tuliyaré duniyar muúntu pec gorér, héçe bútore giyói de háilla yó hodún banoti cisore Ruáinggattu faiyé buli hoiyaré ítarar news channelottu daháiyaré duniyar muúntu pec gorér. Oinno dhoóñr dhoóñr hókumotor midiya ókkol asé de híinottu nuané de híino cenel híbattú aniyaré hókumotóre dahádde yían daházar. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.